nkaus nkuj nkaus nkaus nkuj nkaus tom qab xwb. Yuav li no xwb mas, qhuav tas npaum no. Ho pos ntoo pos, pais pem toj pais. Ces koj nim yuav xaiv taws li mas, pem toj los cov qhuav no xwb na. Mus pem los. Pom tod na, koj ua nraug zoo tas npaum no koj tso siab rau kuv thiab na. Ib koj xwb mas. Dej thiab ces, twb muaj ib yav taws no ne, kab zos no no, zos no kuv mam li txiav xwb, zos zoo kab. Taws qhuav tas npaum no es tseem tsis txiav tej no es tseem mus qhov twg. Tso kawm es zaum ntawm koj kuv mam li txiav rau koj es. Zaum no kuv nrog koj thaiv tej mam li txiav dua. Ib hnub tias. No, txhob muab kuv lub kawm no zaum no zuav lawm. Los, ces koj nim hlub koj lub kawm luaj thiab. Zaum hauv av no kuv twb pob tw. No, es tuaj ob leeg no xwb koj tsis txawj hlub kuv li los? Pom tod, hlub koj tshaj plaws li los mas, tsis hlub es kuv nim cia koj mus hauv plaws kev, mus tom ntug kev ploj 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 hav fab pom khawb khawb tas no na, hlub tshaj no tsis muaj li lawm ho. Es koj txawj hlub kuv, txawj hlub li ntawd yog xwb. Hais tsis los mas ub, me pom tod, koj txoj no yog xaim qhov qha fab laj los? Kuv niam nkawd yuav rau kuv. Ub, tau pom dua li. Cov no mas kim tshaj plaws li, tsis muaj leej twg yuav tau li. Yuav tau rau yus. Pom tod, ces koj niam tsis ntseeg siab kuv na, ntseeg siab mas kuv hlub koj tshaj plaws na, kuv niaj hnub caum koj tuaj no ces hnub puav tom ntej kuv yuav kiag koj na ces koj niam siab me luaj na. Tus maiv pom tod no, yog yuav nws mas saib kuv loj tag npaum no mas yus lub neej tseg los. Yog maiv pom tod yog. Noov na, yog koj yuav kuv kiag na, txoj saw kub no na kuv niam kuv txiv nkawd yeej muab phij cuam kiag rau wb ntag. Yog ob tug maum nyuj yog ob tug maum twm phij cuam plaub tug li. Yog ntawd ces yuav koj ces yuav kiag hnub no tag kis wb lub neej sawv tsees yog maiv pom tod. Tsis no maiv pom tod, koj mas yuav koj niam thiab txiv mas phij cuam ntau tshaj. Koj xwb, kuv yeej tsis hlub leej twg, hlub koj xwb hais pom tod. Tsis no, mus tsev yom. Tsis txiav tau li. Koj nim hlub kuv luaj li, ua ntawd los mas. Koj nim rov qab mus qhuav no txaj txaj muag neeg zej zog os. Mus ko taw no xwb los kav liam mas. Lub niag ntuj no cas yuav mus sab kub tag npaum no. Ziab ziab npaum lawm, qhov txawb pawg lug no mus txog qhov twg los nkauj pem ncauj rau yus xwb. Neb mus tsi los na? Es tus no koj tus nus ntag? Tus koj yog kuv tus nus. Es tus no yog koj tus nus ntag? Yog koj, twb yog tias kuv mus tos nws nram kev los xwb mas. Li ntawd wb pais los. Los. Zoo nkauj kawg ne, loj siab kawg, dawb paug xwb. Tsaus zog, cas kuv tsis nco qab lug li. Tus muam, tos kuv hais koj tso. Kuv lub npe hu ua Mim no. Neb tseem sib tham thiab ces kuv maj mam mus ua ntej tos neb. Ua li mas. Ua los, cas nej ntxim hlub luaj li. Thov ua tus hlub puas laib na? Laib ntag. Cas nej hais dai dua dai dua peb lub siab li. Yog ntawd kuv nrog koj mus ib nyuag kev yom. Muaj neeg tuaj. Zoo nkauj na. Tas no kuv nyuam qhuav pom koj ib leeg no thiaj zoo nkauj xwb. Koj me ntxim hlub tiag tiag. Koj ntsej muag koj na, koj twb tias koj muab kuv ib leeg ne, cas koj tseem sim tuav rawv tes hluas nkauj na? Ua, Maiv Pov Tob, koj hais tsi li koj na? Tus no es kuv yeej ib txwm tham puag thaum ub kuv tsis tau tuaj tham koj peb. Koj twb tias koj tsis muaj ne. Hais tsis muaj mas. Noov, nej ntsej muag siab coob, koj twb niaj hnub niaj hnub tuaj nrog kuv txiav taws xwb ne, no koj niam ntxeev siab yom. Niam laus, koj txhob nkag siab yuam kev, wb nyuam qhuav sib ntsib kiag ntawm kev ntawd xwb, koj txhob nkag siab yuam kev. Ne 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 ne, nws twb hais li ntawd ne. Maiv Pov Tob na, nws hais yeej yog kawg thiab na. Tab sis mas koj txoj saw kub loj dhau lawm. Maiv Pov Tob, ntshe kuv ua tsis tau koj txiv tus vauv. Ua li mas, li ntawd ces koj hais kuv ntag, txij li hnub no txhob tuaj nrhiav kuv ib zaug ntxiv na, nej ntsej muag siab coob. Maiv Pov Tob na, yus yog ib tug ntxhais xwb xam maj tau ntiv tes kuv hauv pliaj na. Mom koj txhob xav li cas, nej cov pog ntawd vwm vwm os, koj saib cov khoob lab liab khoob lab ntsuab ntawd xwb ntshe lawv niaj hnub ua neeb ua yaig kho xwb, ntawd kuv twb tsis nyiam. Muaj plhu tshaj.